Nyadi terubah iya aku meri sama lemai ngagai nuan uhh Malala enggau bala kitai ari Lansia nyin. Nyadi pun cherita iya baka tu nyadi lemai 23 hari bulan nya kami udah bisi meda belalang nya ayan ba tanjok dia kira pukul lima setengah pia. Udah bala ke ngirup ngirup nya bisi apai orang ke benama Tajing nya dia. Mutah ba pagar dia kira dua kaki ari iya meh belalang nya. Nyadi aku aku empu meda Bini Sa, Sa enggau bini Tajing empu meda belalang nya lemai nya. Ka dibunuh enda dasuh sida iya enggai nyadi ga munuh nya. Mula terubah meda iya nya deh tikau lari tudah belalang nya agi baruh tanjok ke iya. Nyadi lemai berandau bala sida bisi ipar aku kanang anak andas nya. Bisi mimpi kitai malam tu legi ku kanang nya. Nyadi kenu ku mimpi iya legi kandang empu nusi cherita mimpi iya nya berengkah ke malam nya meh berengkah nusi mimpi iya. Mimpi nya tu sini. Oh mimpi ku nya tadi. Iya lemai nya ndai buah udah tadi. Em lemai nya tadi lalu tinduk aku orang tak baru gali ba tilam. Kenyap lalu bu mimpi meda orang datai enam iko. Udah nya baru kena Kain chelum mega mega semina mua aja bisi dipeda aku tubuh nya enam. Tama rumah ka kini kita aku ka agi tajing ku iya. Ngulu ka kami kin au ka aku nyau ku angkat. Ngulu ke sampai datai din aku nyut tenyan nyut peda ku orang ngah rua kaki lima ke nya mayuh enda tak kering kering lain peda aku. Aku nyunda nyamai ati nyu nyu rawan enda mimpi ku nya. Nya tedani nengka nya mimpi aku. Nyadi kira aku udah nusi mimpi nya. Nyadi iya mimpi nusi nya dani iya pagi lalu ngelawa bilik aku ke ipar ku nya pala tangga meh aku lu. Kati mimpi ku aku ku iya ngena aku tusi agi tajing ku iya. Tusi menggai nyadi iya udah nusi mimpi bedau bedau ulah nya niki iya udah nusi mimpi dulu pagi nya. Nya ga penyelai tu tu. Enda ukai ukai nya udah nyadi ular nya bedau nyadi ular ike rumah kami nya iya nusi mimpi iya dulu pagi. Nurun kami udah nusi mimpi nurun gawa magang nadai orang diau da rumah bala nembiak bisi lepan iko da diau ba rumah ditu. Nyadi kira pukul 11 45 pia iya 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 tama rumah ku sida nembiak ka da rumah nya. Nyadi anak anak ku ketuai terubah iya meda meda ular nya nama iya Elinsa Presley anak ku baru nganti rinsa pun lima. Iya nya takut meda belalai nya luput anak ku nya kira sejam iya luput tu tekenyit meda laban iya datai ba mua iya dia. Ku baka ke tabak ku iya peda iya ngaga wi ba tanjok dia iya. Tiba tiba te bisi belalang nya ku iya bisi indu siko nama Seleh enggau iya meda nya. Udah nya keburu bala sida ke laki meh sida sida akun sida rengga tikau tikau sida ngena batu enda ga belalang nya lari ambi sida pingai racun nyamuk aku di bilik. Tikau udah kena nya enda ga belalai nya lari majak tama ke bilik. Bisi ga udok mansa dia. Enda ga udok nya nyalak sida iya. Manok pen nadai pegau nemeda utai baka nya. Udah nya tama ari pintu sa nya lumur sebelah bilik endur iya tama nya. Duduk ba ruai aku iya lama nyenduh endur selalu temuai temuai nya ngan iya ba ruai aku ditu. Bisi setengah jam ba duduk ditu ba ruai aku. Kira ke duduk meh nya. Terus nya bejalai agi pintu aku kat baka kat tama cermin. Baka kat tama cermin aku pia. Udah nya nya anak aku nya luput meda takut laban ini iya da bilik dian ini kai sisih ke ini iya ku ini enda nemu utai nya tuai indai kami nya neh. Da bilik indai kami nya. Tambit sa pintu tudah aku. Bala ida nembiak nya padah kami ke umai pulai magi ama bala ari umai ka sesampal bala kami serumah meda nya kemari bisi dua tiga iko ke bejalai kili enda ke sida meda nya bejalai ari ari ruai aku bejalai kili bisi depan pintu ari ruai aku endur iya pansut kian nyadi nya meda utai nyelai buka nya. Tau ulih ngerampas nya tadi. Ngadu ke keduran ngambi empai sempat ngadu ke keduran. Bambi ke rendai bambi ke tuak jinak amat. Iya nadai jera-jera utai nya dilih iya bisi pan sutet pala nadai kido-kido ka ngelaban orang. Masa tetiap pintu baka kai tama ke iya masa tetiap pintu baka kai tama ke iya. Udah nya datai ba endur iya ka pulai dia bantai kami rendai ai tuak dia lalu ngelanggar pingai rendai mit pingai rendai enda eh enda enda rebah ke pingai rendai gelas butul ai tuak enda rebah pansa iya nya. Nya pengelama iya dia bisi tiga jam iya datai dia nah ba rumah kami ditu. Iya niki pukul 11.45 iya pulai kira pukul dua dua setengah pia bisi iya pulai dah. Kita ga meda video nya. Kami serumah nyu nadai chara bukai nyu beberumban enda gaya ngadu ku nya. Nyadi ko udah kami berandau udah iya pulai kemari lalu bai ku berandau bala kami ditu. Kami serumah lalu betanya meda tai nyelai nya nyadi. Udah nya lalu baum ke ni kitai ngintu iya nyadi kami tu semaya ka hari dua tu ka ngadu ku nya dulu. Enti gawai ila enti bisi anak belanja sika dadu ke kami ke nya ila bisi ka runding ke nya gawai enda lama da ka. Enti kira utai bukai ti enda chukup ke tanya aku baru ke deh. Ok terima kasih nya aja. Nadai tentu terang peda aku tang gaya sigi orang ukai menua kitai tu nadai ngena kumpan gaya kitai maya hari tu. Bup sirat bup sudap lain enda entu terang peda aku nyu rawan. Orang ruan nya tak ganas peda aku. Orang nya ukai orang jai manah peda aku. Tang nya aku ke rawan ku orang nya tak lain enda ngepan ne. Orang bup sudap lain pan pandak kering mutai ke enda sebaka sida agama nya. Saya kelia amat nya. Situ orang bukit nya aku nemu aku ngai nerang ke kita nya tentu terus enda lagi. Ubai tetap lah lupa enda nyamai naga ati dian. Manah nya aku rawan laban nya utai nya lain peda aku. Ukai utai ngachau ukai utai semua.